Siapa Sia Kim Pu, tutung in ah i kiang phak theih man i lungdam in ah, a diak in ah tutung in ah hong paina i hamphat mahmahna ei pawlpi pen biakinn lam nadinga i huhkhak pen ka simteh biakinn 20 val pha hi tua hi. I pawlpi pian zawh. I ngapzah pek khat pek nih a en huhhuh napi in ei a tak cianga i biakinn bang 50,000 hong dem om ta leh ei a tawmzaw a, a dem lote ngah i ve. Pasian in na sep nop tak cianga en mi a ding piapia i cia ei a ding piak hun ding takteh Topan a 50,000 khawng piak beh kul lo a hong vaihawm ziau hi vaw. Tua ahih manin ah tun zong Khristian nuntakna taktak pen biakpiakna piapia ding, piakkhiatna sinsin dingin, tua teng tawh i ni kha bei dingin, si dingin Topa kiangah kipai ding na hi lel mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Sia Kim Pu zong den tang gen in cin, Sia Vial Nang min tawh a kiphuan Vial Nang Memorial Tuiphum pawlpi biakinn pia dingin zong amau biakinn pi nasia takin ah project nei uh a, den ciangin ah pek khat pek nih tek mah hanciampih in ah, lampih ding hi hang. Mailam ciangin ah biakinn huhna hong ngen hong pai peuhmah i ngapzah tawh hanciampihpih hanciampihpih mai ding hi hang. Cimtak vet lo ding. Zong phun dek lo ding, nui siuseu ding. Halleluiah. Nui siuseu ding. In kei bang teci hong pang leng, ka pan biakinn pi na lam, na lam, na lam, na lam in, na lam in, biakinn guk vei a lam sungah nitha tam a pia penpen Pa En Gin Thang ci-a pawlpi laibu sungah a kiciamteh liang hi. Kei zong kei khan sungin ka biakinn lam ka tuat teh biakinn 70 bang lamna kial kha ing in. Tua hangin Pasian min tawh pawlpi mite thuketsakna tawh a kip teci a pang hi leng, tu laitaka biakinn hoih penpen ta innpi thumah Pasian na a sem kha ka om pen, tua pen khaici po hi. Kuamah hazat theih zong hi lo hi. Khaici po hi. Tua ahih man i pate khaici tuh a po, i nute khaici tuh a po, ei tuh zong a po hi. Tua ahih manin ah tun Tauleng biakinnpi khua sungah tua sang hoih zaw om lo. Hih lai Louisville ah i biakinnpi, ko America gam sungah hih sang a zat nuam zaw biakinn om lo. Zomite biakinn lakah khut beng dih ni ei tua, na si ei. Hoih pen ci lo ka, zat nuam pen khat zong om lo. Kei zong biakinn Mangkangte biakinn zong sikin, Zokangte biakinn zong siking in, ei a dan a biakinn zat nuam om vet lo. Biakinn huang sung khawng a siate khawng giaksak zihziah thei ci khawng om lo mi ate. Ei ate om thei maw. Kawl a biakinnpi zong Kawlpi a biakinn 96 lakah a zat nuam pen top one a kiciamteh. Tua khempeuh ah Topa na ka sep khakna pen phun het lo puan het lo a ka nu ka pate khaici tuhna a po hi cih pen 100% a gen ngam hi. 100% a gen ngam hi. Tua ahih manin a hiang mi kibang kei ei. Pastor kum 44 kum 50 nga sem a, sikang dal khat nangawn a khuh zo lo biakinn nei ka theih zawm lai tun zaw gen ni ci leng. Tua ahih manin ah Topa min tawh khaici tuhtuh ding hi hang. Khaici tuhtuh ding hi hang. Zan lamte i tate khawng pastor nasem dingin ei sih khit khawng ciangin ah ka pa hangin, ka nu hangin a khaici tuhna po hi a cih tangtang ni tu pen ei tung om hi ta hi. Tua ding hi lel hi. Tua ahih manin ah nasia takin ah den ciang zong siapan gen dingin i ngapzah vala huh ding i tuan lo. Ngapzah tawh pang ding. Sia Langkapte a Lasu biakinnpi kikhak khin. Tuna Mimiu a pen bel kikaikhawm cing dekdek ta. Tahan a Sia Kopute a cing khin tun kikhak dih ta. Tun Tonzang a den teng gen dingin huh dingin zam ciang pai lo om le zong, ya, na thei om le zong sam lai vo. Samsam ding, huhu mai ding. Huhu mai ding hi lel hi. Tua ahih manin ah 5,000, 10,000 a huh zo lo ve khat in tu ta din. A hiang mi le na khawng suahte huh zo mah ke. Tu laitak ah pen 20 cih khawng, 30, 50, 100 cih khawng kinak huh zawh lua. Kinak huh zawh lua. Zi pai leng tuate a bangmah lo a bei pahpah hi. Tua ahih manin Topa dingin khaici tuh ding cih zong gen nuam ing in, siapa zong den teng gen in cin ah, a diakin ah Sia Vial Nang i phawkna biakinnpi pen a dingin ei pawlpi zong denteh siapa in gen in cin kihel ngiat ding hi hang cih hong gen beh nuam ing. Lungdam ei siapa, Topa'n thupha pia ta hen uh. A masa in ah i biakpa Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Tuni Topa phat ding, Topa bia ding a hong pai a mi siangtho khempeuh Topa thakin ah thupha hong pia ta hen. Tuni ka phawk thu tampi tak omin, zingsang ka khanlawhna Lai Siangtho simin thu ngenin, tua le miss call khat omin ah ka et leh ka nu Mang Sia Huampi zi na na hi in ah, len lo kai cia message hong khakin, tuzan ka mangin ah na nu tawh kimu khawm ung in ah, a taktak bangin ka khansa a, ka khanlawh le ka mang hi hong ci maw. Ka nu Mang in ka naute tawh tuni hih lai ka kimu ding uh thei khol hi inteh ci kei bang gen keng maw. In tua tak ciangin ah, hiah ka nu in 2022 kum February 26 ni-in TTBA kumcin siweipi Tonzang ah a om laitakin zin do in ah nuamsa mahmah a, zin tun ni nitak a nek khit tak ciangin gimvat in ah zato tung a, tua lai-ah ka nu in hong nusia ci ni. Ka nu in hong nusiat zawh kum nih a cing ding hi ta a, tuate sungah tu-in ka nu sungsuak hih lai-ah ka naute, Lalpite, Nausumte pulpit tuang ka unla, kimkim in ah Pasian phatna khat hong nei leh cih tua gen nuam ing. Nausum le Lalpite pata zong hiah pulpit tuang ka un. Hih kimkim pen ka nu i min tap ngiat hi. Ka nu in a dam lai-in ah ang a tawi-in thupha a na piakpiak, na goltak ciangin na pate lungkimsak ding. Tuate ko unau mahmah zong ka nu in, Kimpu aw, na naute na na van in, amau mundang vive a om hi ci-in ah. Topa in thupha hong pia in ah, Mi pawlkhatte nu le pate nusia in, a dam lai unaute kimu tak ciangin zuphung saphung ah kimu in, leitung nopsakna tawh, gualnopna tawh kimu mi tampi tak zong om kha ding a, Topa in ko unau teng lian amah biakinn huang sungah kimusak se. Ai, tam gen zo keng in ah, a le den a, naute i langpiak kimkim in ah tua hong sa hen la. Tua khit teh, ko unau teng ka teci panna uh tua teng i sak ni. Tua khit tui naptui tawh Topa teci hong pangsak. Ka nu in i pilna i siamna masuan ding hi lehang Pasian nasepnate sungah ta kei ni. I neihna masuan ding hi lehang mi in hong deih masa lo ding hi. Pasian na it manun, Pasian na zahtak manun, Pasian in no unaute thupha hong pia hi ci-in, Pasian in kei ama nasem dingin a u pen hong telin, Pasian na ka sep zawh kum 20 cing ta hi. Tua zomah ka nu in pasal kik a neih tak ciangin hiah ka naute hi a, tuate sungah a nipi lawmpa Sia Do Mung Pasian nasem mah Topan sak hi. Tate ka nau Ning Sian Dim, siama neuneu hi na, tuin Tonzang VMBC pawlpi ah hun bit in ah Topan ah amah nasem dingin ah hong koihsak ahi hi. Tate hiah ka nau Lalpi hi na, Pasian itin Pasian zahtakin ah worship sungah Topan ah hong zatsak mahmah. Topan thupha hong piaksak ci ni. Tate Malaysia ka nau Daniel Suang, Pau Sian Suang hi na, Malaysia gam sungah zong khangno kipawlna khat ah leadership khawng in ah na na om in, worship sungah zong Topa in hong zatsak mahmah ka nau hi in ah, ka nu kiangah a dam lai-in, "Nu aw, khasia kei in, nang sung panin Pasian in siampi gui hong piangsak ta hi," ci-in ah tha ka pia hi. Ka nu in a dam lai-in, "Na naute vankhial kei in," hong vaikhak phapha hi. Zong vanzo kisak eng. Topa in ah amau thupha hong piaksak in ah, zi nei pasal nei in ah hong om uh a, Malaysia vive ah zi hong nei un a, Topa thupha tawh ka nu dam lai mah in ah, nu le pate tang mah ci-in ah, mo kha ding hi ta leh, mopi ding hi ta leh, nu le pate tang mah in ah va kuan thei in, Topa thupha ci ni. Tu-in ah hih lai-ah ka nu i a min tap Lun Van Kim, Kimkim in ah Pasian min phatna tawh tuni-in ko teng kimuhsakna khentuam nei lo Pasian ci-in ah tua la tawh aman teci hong pang in ah Pasian min phatna hong neihsak ding hi. Topa, hih sa a nong itna dingin hoihna khat zong ka nei lo. Nong it thei ding bang sem ka hiam? Hih sa in nong it ding bang sem zo ka hiam? Hoihna phatna a neite it ding hi lecin, hoihna phatna bangmah nei keng. Pilna siamna neite bek it ding hi lecin, nong itna in hong ban kenteh. Ni khat sung zong na lungkimsak zo keng. Ni khat thu zong ngen zo lo. Ni khat bit zong hong phawk zo kei. Himahleh nong itna khentuam nei het lo. Hoihna phatna a neite it ding hi lecin, hoihna phatna bangmah nei keng. Pilna siamna neite bek it ding hi lecin, nong itna in hong ban kenteh. Ni khat sung zong na lungkimsak zo keng. Ni khat thu zong ngen zo lo. Ni khat bit zong hong phawk zo keng. Himahleh nong itna khentuam nei het lo. Hoihna phatna a neite Hai le, Topa ompihna teci, Topa na unau teng in ah ama pulpit tungah hong dingsak khawm ahih manin ah Topa minthanna hi ta hen. Khai le Lai Siangtho simna nei ni. I Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho mun nih hong teel in ah, Matthai a lian 5 a neu 8na le Hebru a lian 13 a neu 7na, tuate gel mun hong teel ing. I vekpi in ah simkhawm nuam i hih manin ah, Matthai a lian 5 a neu 8na simkhawm ni. Lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Hebru a lian 13 a neu 7. Note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih nadingun hanciam un. Topa'n i simkhiat a kammalte a thakin thupha hong piaksak ta hen. Matthai a lian 5 a neu 8na, lungsim takpi tawh Pasian zong un ci-in ah, tuni-in eite Topa a kammal tawh hong hopih ahi hi. Halleluiah. Kineihkhemna tawh Topa maipha zong un ci lo, lungsim takpi tawh Topa maipha zong un ci hi. Amen. Hih ciang i tunna den a siapa in ah teci zong tampi tak hong pang khin hi. Biakinn 70 val ah Topa in ma hong pangsak hi. Topa in biakinn hoih pente ah ama nasem dingin Topa in a lulam ah hong koih hi. A pa in a dam lai-in biakinn a giakin, biakinn a lampa ahi a. Nidangah note tungah lungdamna thu a hong gen na makai masate uh phawk un. Amaute nuntak zia le a sihna ziate uh ngaihsun un. Hih ciang i tunna tuni ute naute, nidangah i makai masa lungdamna thu a na masa, a na za masa i pu i pate phawk ding hi hang. Amen. Amaute Pasian thu a upna hangin ah a kinawlkhinna, a kipampaihna, a thuakna, a gilkial, a dangtaknate phawk ding hi hang. Amen. Amaute sihzia gen lai ding hi hang. Amaute upna bang na neih zawh nadingun hanciam un. Amen. Biakinn i tun i khit nungsa tuni i lunggulh pen le i lamet pen in ah bang ahi hiam ute naute? Biakinn sung tung khin a Topa min phatin Topa pahtawi in i omnate sungah i lunggulh pen i lamet pen in bang ahi hiam? Lunggulhna, lametna, lungdam koh ding nei a, Topa min phatin Topa phat dingin, amah phat dingin a biakinn siangtho i tun i khit tak ciangin lunggulhna, lametna i neih nak le i lunggulh le i lamet, i upna bangbangin Pasian in a mite tungah a thuphate luangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah i thulu dingin ah thupha luang ci-in ah minvawina hanthotna kipia ding hi hang. Lunggulh pen lamet pen in bang hiam? I up pen in bang hiam? I upna bangbangin Pasian tuni-in ama biakinn siangtho sungah a thakin a thuphate hong luangsak ta hen. Na lunggulhna thupha Topa'n luangsak ta hen. Lametna thuphate Topa'n luangsak ta hen. Topa in ah nang tungah na lamdang hong sem ding hi. Amen. Amen. Hi hi ute naute. Marka lian 5 a neu 24 panin sim suksuk le hang bang kimu hiam cih leh kum 12 si luangna na nei nuntakna kimu hi. Hih nu a si luangluangin a dam loh tak ciangin zato ah kilak a, a sum a pai teng a bei tak ciangin kilak zo nawn lo in a namsia mahmah in a om cina nu si luang natna nei nu ahi hi. Aman pen Jesu silhpuan mongtep lawng leng dam ni ngei cih pen thei hi, tel hi, ahi zongin um zo lo hi. Jesu khephung a zuat loh pen kum bangzah sawt? Kum 12 sawt hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tuni-in ah Topa thu i zakna, i theihna, i telna ciang tawh lungkim loin, halleluiah, upna le amah muanna tawh ama khephung a zuan kim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna tawh ama khephung a zuan mite tungah tua nu in bang lunggulhin Jesu khephung zuan? Damna lunggulhin Jesu khephung zuan ahih manin, a upna tawh Jesu silhpuan mawngteh hong lawn tak ciangin, a upna a lametna mah bangin tua nu tungah Jesu siampi lianpen Jesu in damna thuphate luangsak mawk hi. Halleluiah. Tua Jesu khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Ute naute, i lunggulh pen, i lamet pen in bang ahi hiam? Na upna bangbangin tuni Topa in ah na sem thei hi. Topa in a thuphate nang le na innkuan sungah hong luangsak thei i Pasian ahi hi. Luka lian 19 neu 1 pan 10na sung i et tak ciangin Zekhe in Jesu mu nuam hi. Tua Zekhe pen ulianpa hi a, officer khat zong hi a, ahi zong ama i Jesu khephung a zuat ma pen a man lo a gamta in mite na a val a a laksakpa mihaupa ahi hi. Kum tampi tak a nuntakna Jesu phawk loin, Jesu mu nuam loin, sum le paite a na zongzong, mite na a man lo a laksakpa, ni khat, hun khat, Jesu mu nuamin, a nasep dangdangte nusia in, Jesu mu nuamin hong pai tak ciangin, nungzuite na Zekhe a muh takteh, aw, sum ngen nuam a hong pai ding hi, khaktan kha ding uh hi. Mipi tam lua ahih manin mu zo lo zong hi kha ding hi. A Lai Siangtho sungah amah a tuntom ahih manin Jesu mu zo lo hi. Nungzuite na a lawm a gualte na khak ahih manin paita le phuta le mite a lampi ding khak hi. Bang hang? Mite muhna Zekhe pen siahdong thuman lo a sum ngenpa cih pen mite mitmuh hi a, ama lungsim kikhel mawkin Jesu mu nuamin a nasep sum le pai ngahna teng nusia in Jesu khephung zuanin Jesu mu nuamin hong pai Zekhe ahi hi. Zekhe in Jesu mu nuam napi in mu zo lo ahih manin kikhakin kidalin a om tak ciangin a gei-ah theithek tung khat ah kah mawkin Jesu en dingin theithek tungah kah hi. Topa in hih Jesu na muhna hih a pawlpi pen nang a dingin na theithek kung hisak ta in. Amen. Halleluiah. Hih na theithek na pawlpi panin Topa kiang ki-apin lungsim takpi tawh Jesu mu dingin ama khephung na zuat nak leh tua na muh nop siampi lianpen Jesu in Zekhe aw hong kumsuk a cih mah bangin Topa in hih ama biakinn siangtho sungah nang na min tektek tawh hong sap ni Topa in suaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih ute naute, biakinn khempeuh ah Kha Siangtho nasepna om khin zenzen lo a, biakinn hoih khempeuh ah Kha Siangtho nasepna om khin zenzen lo a, dena siapa in ah i biakinn pen a zat nuam hi a cih mah bangin thu kingetna mun, Kha Siangtho tawh kidimna mun, biakinnpi ahih manin i omdan, i tutdan, i khawldan a nuam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in a biakinn sungah a lamdang takin ah kha thuphate hong luangsak ta hen. Hih biakinn sungah dam lo mite damna thupha a luanna, a kingahna biakinnpi Topa in suaksak ta hen. Zekhe in Jesu mu nuamin theithek tungah a na kah. A muh nop pa Jesu in, Zekhe in, Jesu aw, nang hong mu nuamin na khephung ah hong paipai ta leng mite in hong dal hi, a gen ma-in a muh nop pa Jesu in thei lua tel lua ahih manin Zekhe aw hong kumsuk in, tuni in na inn ah kong tam ding hi. Halleluiah. Zekhe in ah Jesu a tam tak ciangin hihte innkuan in gupkhiatna thupha sang uh hi. Topa minthanna hi ta hen. Jesu khephung a na zuan, Jesu tawh a kimupa, Topa in ompih ahih manin a lamet lo, a lunggulh lo, a muh nop pa bek hi lel napi in Jesu in amaute innsung bangkua sungah gupkhiatna thupha luangsak hi. Tua Topa khutbetna tawh pahtawina pia khawm dih ni. Tunin Topa in hih a pawlpi sungah gupkhiatna thuphate hong luangsak ngiat ta hen. Mimal kim tungah gupkhiatna thupha Topa in hong pia ta hen. Amen. Hih hi ute naute, ei sep theih bangmah om lo hi. Tapidaw Khristian vevete sung panin Jesu nungzui, Jesu hun laitakin, kum 12 siluangna na nei nu in Jesu khephung a zot laitakin mi tampi tak Jesu nungzui in om uh a, Zekhe in Jesu a muh nop laitakin mi tampi tak mah Jesu nungzui uh a, tua mi tampi takte tungah Jesu nasepnate kilang loin amah a lunggulh mite mimal innkuan sungah Topa Jesu a lunggulh uh thupha damnate luangsak hi. A lunggulh uh gupkhiatna thuphate luangsak hi. Tuni-in ah Topa mah lunggulh ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua manin ah note tungah lungdamna thu hong gen, na makai masate uh phawk un. Amaute nuntak zia gen ding hi hang. Zogam sungah ordain ngah masa penpen Reverend Vial Nang, naute na hehpihna tawh dena manteng thu sak leute report zong, lungdam kohna zong pia nuam ing. Zogam sungah ordain ngah masa pen, tei Kharoya sia a ngah masa pen Reverend Vial Nang, Tonzangte hi. I Zogam a tung 1899 in lungdamna thu a na tangko kalsante nupa tung hi. Tangthu in a khuasak a Pu Thuam Mangte, Pu Pau Suante piangthak masa uh hi. Hih lai-ah tom khat gen pak ni in ah, kum 2017 pan kum 2023, Tonzang gambup Tuiphum kipawlna TTBGS hun sungin ah, Sia Vial Nang tawh kisai in ah, Siapa Reverend Doctor Pau Khan Khai kum 2008 ordain ka ngah kum in TTBS CUA, tua laitakin amah pen ZBCM ah AGS hi in ci-in ah, thugenpi dingin kisamin hong paito in ah, Sia Vial Nang ordain ngah zawh kum 100 cih thu kikupna panin ah agenda khat hong om in, i siapa Sia Khai mah in ah vision nei in, aw bang le bang le amah phawkna innpi khat lam dih ni cih pen kum 2008 ah a na ging khin, mattan a na om hi. Hong pai toto, hong pai toto in kum 10 sung bang hong kisem kha lo mawkin hong om in ah, Topa in ei hun tak ciang a sem dingin Topa in ah hong phal tai lo dia ci-in ah ka khansa lel a, Topa eite khangah Zogam sungah ordain ngah masa penpa Sia Vial Nang phawkna innpi pen, hih en pak ni in ah, a nuai-a pen Sia Vial Nang ordain centenary thupha kongpi i ci hi. In tua tak ciangin hua tak a tunga pen, ama i tenna inn, nenta golzawn in, hih lai-a lian pen oxygen set zung tawh kisai hi in ah, hih Sia Vial Nang ordain ngah masa penpa, hun khat lai ordain khat bekin siampi khat bek khutzak thupha hong pia a, tuate tawh Zomite tuilu tuitaw sak le khangah i kikhen a, Topa thupha hong pia hi ci-in ah, i siapa Sia Khai mahmah vision nei in, bang le bang le Sia Vial Nang a nungta kik bangin a ngaihsun ni in ah, hih oxygen set zung pen Tedim, Tamu khawngah, Cikha khawngah i koih nading om mah ta se leh, Sia Vial Nang innpi, siampi innpi huang sungah bang le bang le koih dih ni ci-in ah, hih lai-ah oxygen set zungpi, hua lai-ah i apna Reverend Doctor Hen Khan Go in ah Topa tungah apna le honna hong neihsakna hi in ah, hua lai-ah ki-um dan hi cih tua a tomin ah pulak nuam ing. A banah a lim khat hong suaksak kik pak uh leh, hihte ci ni in, a khat pen zong hihsak kik uh. Hih lai-ah pen oxygen hi. Hih a nuai nungah Zopuan tawh a kihih pen maw, oxygen set zung sung hi dan hi cih tua a tomin ah hong pulak nuam ing. A dang a mante khat hong hihsak lai uh. Hih Sia Vial Nang huang i cih pen hua dan hi cih maw, kum 6 sung nasepna tomkim cingna zong a report zong hong pia nuam ka hihna zong tua hong pulak nuam ing. In hih a huang khempeuh pen authorized tawh pi 7 sang, pi 7 gol kuat za lian tawh i um hi cih zong mipi in ah i theih dingin ah hong pulak nuam ing. Siampi innpi lambuang dingin singinn tawh lam ding cih khawng ngaihsutna mi in om phial ta se leh, tai inn tawh lam ding, siampi innpi ding lawm lawm, singinn tawh lam ding cih pen kizo vet loin, Topa in hong zawhpih ding hi ute naute aw. Tai inn mah lam dih ni ci-in ah i hanciamte ta a Topa in thupha hong pia in, pi 40, pi 20, than 2 a gol siampi innpi Tonzang ah Topa in hong lamsak hi. Zomite a ding i thupha Topa in suaksak ta hen. Zomite a ding Topa in i siampi thupha i sanna hong suaksak ta hen. A banah i limte en lai ni, hihte ci pak ni, a banah khat om leh. Hih sia hua siampi innpi cih pen maw, Zogam sungah ordain ngah masa i cih pen Sia Vial Nang pen hih a man hi pah hi. A dang a om khak leh en pak lai ni. Hi lai ni, hi oxygen set zung maw. Hua a pa mah pen ci ni. Hua Sia Vial Nang i a lim ci ni maw. A status a zohtuh maw. Hua takah ci ni, a dang khat om lai hiam? Kha le tua ciang gen pak ni na tun. Zomite sungah, Zomi citak ciangin Zogam bup Chinte sungah a om Zomi khempeuh Zomi cihna tunin hong gen ding hi. Zogam ka cih leh Chin State bup a gen ka hi hi cih zong tuni a thakin ah i tel dingin khangthak khangnote na zong a thakin ah nung ciaptehsak ding uh cih tua hong pulak nuam ing. Sia Vial Nang 1993 kumin Tonzang ah suak zen hi. 1906 kumin ah Sia Pu Ku nitak sang Kawlai sang a honna tungtawnin piangthak a, 1908 kum tak ciangin Sia Pu Ku mah in ah Tonzang kongpi lui ah na na tuiphum hi. Nina Siapa gen mah bang Khup Topa Tedim gam tengah na sem dingin 1910 in hong tun takteh gamvan in hong pai a thu-um mi pen na na om khin ahih manin tua thu-um mi tampi takte sung panin Tonzang a khangno Sia Vial Nang mu in a kihoh tak ciangin a pianthak takteh a nu a pa a pi a puten nidanga an kuang thum bang a ne zo pa pen kuang thum kipia nawn loin kuang khat khawng bek na kipia hi. Nawlkhinna pampaihna Sia Vial Nang in thuak hi. Tua teng a gen Khup Topa zak takteh tua leh Vial Nang aw, kei tawh Tedim ah kithuah ding sang kah ding na ut hiam? Ut mah ing. Amen. 1912 pan 14 Tedim Primary School ah sang kah in tan 4 a zawhna Sia Vial Nang pen kum 21 pha ta hi. Ei lai hi lai ten boih nuam, boih ngah ta ding e. Tan 4 a zawh in kum 21 pha hi. Ute naute, thu-um masate, piangthak masate maw, ka mite lungdamna thu ka gen theih nadingin pilna siamna ka neih kei uh lecin ah kum tam ta le uh pilna siamna na zong uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite BA IA i ngahna i pu i pate a na thalawhsa uh ahi hi. Topan telsiamsak ta hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi cih a kammal i simna om mah bangin lungsim takpi tawh Sia Vial Nang in Pasian up cihtakin umin muang ahih manin amah a it dingin Pasian in Sangmang Khup Topa koih zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni khangnote Pasian i lungsim takpi tawh bia in phatin pahtawi i hih nak leh ei hong it dingin Topa in na college, university te, na company, na sepnate uh ah Topa in note hong it dingin uliante a na koihsa hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang itna thuphate Topa mimal kim tungah hong luangsak ta hi. Sangsiapite i kumpite i pahtawina thuphate a pawlpi thu-um mite tua Topa a thakin ah hong luangsak ngiat ta hi. Amen. Sia Vial Nang Khup Topa tawh kithuah in. Nina Siapa gen mah bangin Tedim ah sang a kah laitakin Tedim labu dawng 25 Khup Topa a lai Sia Vial Nang in na na huh ta hi. 1915 tak ciangin Sia Vial Nang pen Khup Topa it lua mahmah ahih manin American Baptist Mission Mandalay Manglai sangah Khup Topa Sia Vial Nang sang kahsakin Mangpau Mangham pen siam citaka siam ta hi. Tu bang dam lai le ei pau tawh, hih lai-ate tawh kiho leng, nu ate pen bang a ci diam, kahbia luang ci diam thei khang. Manglai sang 15 kumin a zawhteh, Enseng Lai Siangtho sang 16 pan 19 dong, Sangmang Zogam bup Sangmangte in kipawlkhawmin sang na na kahsak zen uh hi. Ama tha tawh, ama sum neih thu tawh kah ding le kah zo lo dinga lungsim takpi tawh Pasian a itpa pen Pasian in amah a it dingin Mikang Sangmangte na na koih zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sang va kah va tunga tua a final zia kum tak ciangin Pathama Kaba Sit, First World a tun tak ciang galdo dingin Piantit gam va pai hi. Zomite record sung et tak ciang 1033 Piantit gam va pai uh a, siapate zong hua i pu i pate han va hawh ngei uh hi. Tua lai-ah Sia Vial Nangte, Luang Ngel a Sia Kai Suante a tangthu a nau bang ci at hiam cih leh, Ciang teng gam a tun takteh khua dam lua mahmah ahih manin Mangkang galkap mang uliante in ah note na khua lum nading, na ciau dam nadingin hih lai-ah zulim salimte dawn unla ne un. Mangkang galkap uliante in a nek ding a mai-ah lui uh hi. Sia Viang Nangte, Sia Kai Sawnte in a mai-ah kilui zu le sate ne loin a om tak ciangun Mangkang galkap uliante in lamdang sa in, no khangno pawlkhat bang hang hihte dawn lo na hi uh hiam? Bang hang hih zu le sate ne lo na hi uh hiam? Sia Vial Nang in, ko Burma khamtung, mualtung Zomi Khristiante in zu ka dawn kei uh hi. Halleluiah. Tua Topa khut beng in Topa tawina pia khawm dih ni. Tuma kum za lai-ah i pu i pa Khristian masate in a nuntakna tawh a tuntunna uh a teci Khazih khuavak na na tangsak uh hi. Halleluiah. Tuni in zan nitak gen mah, US leitang i tunna Pasian hong sapna ahih manin ama khuavak Khazih mite in i tansak dingin Topa eite hong sam hi zaw hi. Tuni in tu tawmtawm hi lo a, tuma kum za lai-ah i sia masate, thu um masate in a tuntunna uh ah zu le sa, nekna, nopsakna, duh mahmahna, a an deuh bang, i pu i pate a nu zuhak khawng hi ve. Tua tawh a na khangkhia, lawki suan nuam a sa mahmah, Jesu Khazih pen ka honpa, ka gumpa, ka Topa ci a san uh teh, tua a duh mahmah uh zu le sate pen nung hei kik nawn loin taisan zo in Khazih Jesu nung a na zui i sia masate tuni in phawk dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin a om tak ciangin Sia Vial Nang Mangkangte tawh kiho tak ciangin, Manglai tawh kiho, Mangpau tawh kiho ahih manin, dawng thei ahih manin, bang le bang na cina hih pa pen pantah le hoih inteh. Mawtaw hawl a sinsak uh leh mawtaw hawl thei pah hi lai zen ve aw. Amen. Pasian a it taktakte Topan a munmunah na khat peuhpeuh a kisepsak le zong siam pahna thupha Topan luangsak zen hi. Halleluiah. Ei zong pilna siamna nei kha ute naute, mivom mikangte, Manglai Mangpau zong mi danin pau thei pau siam nai kei ni. Ahi zongin Topa a it taktak, lungsim takpi tawh Topa maipha a na zong taktakte tungah tua bang mivom mikang BA a ngahte tawh na hong semkhawmsak thei pen i Pasian hi zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, eite pilna, eite siamna zong tampi tak zong om inteh. I pu i pate tuma kum za lai-in khaici a na tuhsa uh ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a it mipa, lungsim takpi tawh Topa a zongpa, galdo dingah a kuanpa galdo kha loin Mangkang galkap uliante i a panpih sakhan Mesopotamia gamah Mangkang galkap mang uliante i mawtaw hawlin kum nih sung Topan kithuahpih zen hi. Tua Topa khut beng in Topa tawina pia khawm dih ni. Galdo dingah a kuanpa galdo kha loin mawtaw hoih pente a hawlsakpa Pasian ahi hi. Kum nih sung mawtaw hawlin Mangkang galkap uliante hih gam ah zong teng un. Na ten theih, na ten nop uh leh zong ten theihna ko permit hong pia ding hi ung ci-in ah Sia Vial Nang a khutgelh laibu sungah at zen hi. Sia Vial Nang khutgelh, Zomi, Zogam sungah ordain ngah masa penpa, 1904 panin ah 1956, Khamtung gama Zomi Khristian thu um, tua khua, tua in Pasian na sem masa hi. A na ciapteh thu um masa 64te tangthu tomkim cingin hih sungah na na gelh hi. Nina siapa in gen mah bangin Zogam sungah a piangthak masa lianin ah Sia Vial Nang in bel na na at kei in, tui kiphum masa pen dingah a up hi. Carlson Topa le Doctor i ton Tedim panin ah Tonzang hong pai tak ciangin a na, a van uh a pua dingin ah Gawngmual khua om Pu Dam Khupte, Pu Neng Thawngte, Pu Deng Chinte, amau unau teng thum, Sangmangte van pua ding Tedim pan hong pai tak ciangun lamkal ah tawlngak ko lungdamna thu a gen uh te piangthakin Jesu Khazih Honpa Gumpa in sang mawk uh a, tua tak ciangin tui phum dingin ah thu a dot tak ciangin Pu Dam Khup le Pu Neng Thawngte in dawng thei in, Pu Deng Cin dawng thei nai lo ahih manin a khualzinna uh zomin, ci ve hi lai ah 1905 in zomin ah khuasak ah Pu Deng Cin pen tui phum uh hi ci. Ahi zongin tuni i nuntaknate sungah i nungtolh khak le maw, i tangthu pen a nungtolh lote tangthu na kisut dingin Ei i up masak, i sep masak hangin nungtolhin Topa um zo loin, muang zo loin i om khak leh ei nungsangah a na piangthakte Topan thupha hong pia ding hi. Topan telsiamsak ta hi. I pianthakah i up dan, Topa nang a dingin ka nuntakna hong kipia in, na deihna bangin hong zang in ci-a, tua tawh Jesu mah muang tentana, upna tawh kalsuan tentana i khih nak leh Topa in ei hong it dingin a mite a koihsa hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Hih hi ute naute, hi takpi hi. Tua bangin ah Mangkang gam a ten theihna a nei siapa Sia Vial Nang, kum 2 cin khit takteh teng het loin, tua lai-ah mah bang ci, Khup Topa laikhak kai ve. Khup Topa aw, ci. Hausate le thu um mite a kilem nading nangmah kong muang hi, ci zen hi. Khup Topa Mesopotamia gam pan laikhak zen hi. Hong ciah nuam mahmah ing, ka mite kiang gupkhiatna thu gen nuam mahmah ing, ci-in ah tuipi gal panin Sia Vial Nang in a mi a sate kiang lungdamna thu gen nuam in kong ciah nuam, ci-in ah Sangmang Khup Topa laikhak zen hi. Tuni ute naute, i pumpi taksa i ciah zawh kei leh zong, i sum i paite tawh nung ciahciah uh a, gupkhiatna thu tamveipi tak tangko lai hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sia Vial Nang teng thei napi hong ciah in, Tonzang 1921 in hong tun teh, innpite in itin ngai-in, Manglai Mangpau Kawlpau siam ahih manin, innpite in, hausate in, Sia Vial Nang hiah innpite kei tawh ankuang um khawm dingin hong gen un, na sem khawm ding. Tua tak ciangin Tonzang khua sungah inn hoih pen keimah mah in ukpipa in ah ka lamsak ding hi, ci zen hi. Sia Vial Nang in hausa upate nung it nung ngaihna ka lungdam hi. Ka pianthak a kipanin gilkial dangtakin nawlkhinna pampaihna ka thuak a, sih nading gal sung nangawn ka kuan a, ahi zong kum 20 kim sung ka khualzinna Jesu nung ka zuihnate ah Jesu in hong nusia loin, halleluiah. Tua Jesu pen Emmanuel, eite tawh hong omkhawm, kei tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian in ka nuntakna tuni dong hong kem ahih manin, Jesu pen nuntakna hi, lampi hi cih tel lo mahmah ahih manin, tua ukpite tawh, kumpite tawh ankuang an lim nek ding sangin, inn hoih sungah om ding sangin, nung hehpihna un, ka mi, thu um mi a om lai khat le nihte tawh Topa na na bia nung ci-in ah Sia Vial Nang in teel zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni eite i teel zaw bang hiam? Kumpi inn sungah an lim, sa lim ne ding, zu lim dawn ding, inn hoih sungah om khiukheu ding. Tua dinmun hamphatna a ngahpa Sia Vial Nang hi. Ahi zongin tua a kiphawk kha lo, a kipampaih thu um mite ka pattah kei leh, amau tawh Topa maipha ka zon kei leh nungtolh kha ding uh ahih manin, amau tawh Topa maipha zongin gupkhiatna thu ka hih theih bang gen zo nung ci-in ah, inn hoih lo hoihte sangin a mi thu um mite tawh dainawl khatah tenkhop ding Sia Vial Nang in teel zaw hi. Topa minthanna hi ta hi. Note tua lungdamna thu hong gen nidangah na makai masate uh phawk un. Halleluiah. Halleluiah. Amaute nuntak zia pen tua dan ahi hi. Ukpipa hausate in a ngetna a man loh tak ciangin heh lo mahmah uh ahih manin ah, Tonzang khuapi sungah tengsak loin, Tonzang pana a gamlatna, tai nih tai thumna a phak nading mun dawi gilo kau gilote i tenna, dawi gilo kau gilote pehlup dingin tua ka dang cik a kicihna munah thu umpa pen kitengsak hi. Kitengsak hi. Nawlkhinna, pampaihna thuak hi. Laibawl un tangko uh a, hih mipa a huh, a panpih na om uh leh no innkuante zong kihawlkhia ding hi. Kuaman huh ngam lo, panpih ngam lo. Temtawng khat tawh Tonzang a tenna a inn panin a zi Pi Dah Za Cing tawh khitui nul kawmsa in dawi gilo kau gilote pehlup dingin a kihawlkhiatna leitang cik lak. Tua hun lai-in ah gammang tu lak hi a, sun tawh zan tawh dumge tang ci zen hi ve. VMBC pawlpi sungah kum 70 tungsiah hong dampih lai mi 37 ki-om a, tuate ka phak tantan thu dong hi. Amau hong gen thute ka gen kik hi. Sun tawh zan tawh tua lai-ah dumde a tang, sikha meidete a na tang, a kilipkhap mahmah kua, khat guang nangawn zong a kipai ngam lohna, dawite in hong pellup kha ding hi, tua cik le kha tua lamah pai kei un ci-a, nu le pate, pi le pute a tate uh a vaikhakna uh hi zen ahi ve. Tua lai-ah dawi gilo kau gilote pellup ding, Pasian mipa va pai khiankhianin, a tunteh a lup nading delhphah phekte om lo ahih manin, a puak temtawng tawh lopate vatin tua tungah tu uh hi. Daitui khat peuh hong kekha leh, vasai khat peuh hong kekha leh hong dal ding ci-in ah, sawlbuk khat lam uh a, khuang muite, miksi thovai lakah, Topa aw, amaute in bang sem uh cih thei lo ahih manin, amau mawhna na maisak in ci-in Pu Vial Nang i thu ngen zen hi. Eite hi lehang, Topa aw, hausa upate pulsi aisihsak in, thu ngen kha ding hi hang. I mi masate maw, Topa a updan uh, amau a bawlsiate ading nangawnin, Topa, amaute in bang sem uh cih thei lo ahi, Topa Jesu kammal mah bulphuh in, a mawhna uh na maisak un ci-in thu ngen zen hi. Topa in thupha pia hi. Tapa nih nei-in, a tapa a u pen Ning Za Ko ci-in ah, mi a za tampi in Khristian ka suahna hong ko uh ahih manin ah Ning Za Ko ci-in min phuak hi. Tapa khat nei kik leuleu in Gin Za En ci-in ah, mi a za tampi ni khat ni teh hih banga ka nuntakna pen hong eng ding uh hi ci-in ah Gin Za En ci-in ah min phuak hi. A unau un kum 6 tuak dam uh a, a tate koi lai-ah kivui hiam cih ka dot leh kuaman thei lo zen hi. Ahi zongin khat le nih in, amau a tate a sih laitakin a huh a panpih om leh zong thukham om khian ahih man kuaman huh ngam lo ahih manin, amau hong gen kikna ah ci uh ahi ve, i pu i paten. Kuamah in ka tapa, ka tate hankuang zawnpih ding om lo ahih manin, a hih theih bangin ah, singte ahi zongin ah, khaute tawh ahi zongin ah, ka tapa i luangte khau tawh hoihtakin a hen in, a i ci puak ding a lem lo ahih teh ci-in ah, hoihtakin ah a mel a kidawh lo dingin tunin bawlin a zawnpih ding uh om lo ahih manin, bawm khat pua in bawm sungah a tapa i luang a nungah pua zen hi. Singlamteh lim khat bawlin a puakpih ding om lo ahih manin a zi in singlamteh pua hi. A tapa i, a tate uh si. A vuipih ding om lo, a hankuang amau a nungah pua uh hi. Singlamteh puaksak ding om lo, a zi in a pua hi. A zipi Pi Don Khua Man, sorry, Pi Dah Za Cing in 1955 kum in ah nusia hi. Pasian mipa a tate khua hi. A it mahmah a zi in zong nusia hi. Job nuntakna tawh kibang ka sa hi. Tua pipi mah Pasian mah it tentan mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Zogam sungah Mikangte, uliante, siapu kute hi zongin ah hong kikum mawk uh a, Sangmangte hong kim, Zomite aw den khat pia dih ni, i piak theih dandan om leh a mun a mual zui na pia ni ci-in a kikum uh a. Tua lai-ah a aw den piakte bang uh a gen uh tak ciang uh a, hausa upa sawbuate zahtak mi hi ding hi na ci zen uh hi. Tuate bang lawki biakpiakna a hat lai ahih manin ah lawkite i siampute i zahtak mi hi ding hi. Kidem nading a dempih ngam mi hi ding hi. Ei tawh kamphen kul lo a kiho thei mi hi ding hi. A zon uh leh Zogam sungah tua lai dingin tuiphumsa pen zaval om khin hi. Zavalte sung panin i sanggam Khalkha Falamte om khin tham hi. Ahi zongin Sangmangte in aw den a piak ding taktak uh pen tua a zon uh teh Tonzang ah Pasian lungsim takpi tawh a it pa, a kinawlkhin pa, a kipampaih pa bekbek mu ahih manun, 1922 kum in ah Sia Vial Nang Sangmangte in ah tuiphum sia zate kharoi a sia na na pia uh hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna Topa tawh i na pia khawm dih ni. Hih hi ute naute, ei Zomite maw, ei Zomite dim kampaute pen i Zogam a dingin Pasian in ama siampi dingin sathau hong nilh Zomite hi hang. Tua Topa khutbetna, Topa tawina pia khawm dih ni. Siampi thupha Topa in Zomite tungah hong luangsak ahi hi. Israel minam 12 om ci ve maw? Tuate sung nangawnah siampi nasem dingin Levite a kiteel tua mah bangin Zomi Tedim kampaute pen Pasian in ama siampi dingin sathau hong nilh Zomite hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Kha le i thugen sawt kei inah la khat Sia Vial Nang tawh kisai la tua ka phuah om inah, tua Sia Vial Nang tawh kisai in tua la sakna hong nei nung ei hiah, ka tanu Kimkim tawh a pa tawh hong sakhawm nung ei. Nidang a kei guakin ka sakin hong sakpih thei ding om ei teng sakhawm nung. Hello, hello. Hong ding leuleu ung ei. Zogam khuamial a ding siampi khaici a po masa, siampi masa Pu Vial Nang aw hong pahtawi ung. Nangmah hangin Zogam ni bang hong tang siampi thupha hi. Sia Deih cih bang a tel siampi Sia Vial Nang aw. Sia Naw Ham bang nong huaina, Sia Naw Ni bang nong awina, Zogam khuamial tanvaksak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Gentheih haksat thuakin mudahna le hawlkhiatna, dawite nek ding ka tangcik tumpi sungah, khitui naptui luangin sungil kial lai khun tungah, mai mit sing lo tai khua val ding hai bang ngak zel. Sia Naw Ham bang nong huaina, Sia Naw Ni bang nong awina, Zogam khuamial tanvaksak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Ute naute, i siampi masa penpa i zahtakna na dingto in ah, ama phatna, ama pahtawina late ngaikhawm lai dih ni. Sianmah a dingin maw lungzuan khua ngai late, hih sim lei ah dawn bangin nang hong tuah den maw? Na itna angkawite mual hong liapsak siampi luan hi. Tak kelhkelhte Zogam thupha, Zomi thupha. Sia Abraham bang nong huaina, Sia Nawn bang nong awina, Zogam khuamial tanvaksak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuamin Zogam nei a. Sia Abraham bang nong huaina, Sia Nawn bang nong awina, Zogam khuamial tanvaksak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuamin Zogam nei a. Siampi thupha tawh hong tuamin Zogam nei a. I pahtawi Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Na tu kik uh le. Ute naute, hih hi lungsim takpi tawh Pasian a na zong i pu i pate khekhap, tuni-in khangthak thu um mite in koi ciang i zui zo hiam? Nawlkhitna, pampaihna, a thuakna, dawi gilo kau gilote pehlup ding ka dangcik a kilipkhapna mun, tua leitang tungah Pasian mipa, siampipa a ten tak ciangin a leitang Pasian in cidamsak hi. Halleluiah! Halleluiah! Ya, a inn mun, inn nu, a inn mun teng suaksak ung. Sanginn tawh a kimkotna teng. Pasian mipa, lungsim takpi tawh Pasian a zongpa, dawi gilo kau gilo mun sia, leisia munah dawi gilo kau gilo tawh pehlup dingin a kitengsakpa, Pasian mipa ten tak ciangin a kim a pamah pilna khuk in kimkot zen hi. Halleluiah. A pamah Topa in a ompih lai-in cidamna khuk in kimkot mawk hi. Halleluiah. Tua a kilipkhap mahmahna mun leitang kuam tengah biakinn bekbek sagih kilam zen hi. Amen. Kumpi zum bekbek 11 a kilamna kuampi kheh Topa in a kilipkhapna mun, leitang sia mun sia kiciaptehna munah Pasian mipa a tenteh Tonzang khuapi adingin mun hoih pen, mun siangtho pen, a namtui pen khuapi Topa in tua kuam teng suaksak mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Hih hi ute naute, siampi masa penpa phawkna, biakinnpi lam nadingin fan zongin a hong pai hi. Tuni-in Topa eite hong damsak lai ahih manin ah, hih siampi thupha dawh dingin tuni-in hong ki-ap un. Siampi masa penpa phawkna, biakinnpi lamna i ni khat tha, i ni nih tha tawh vai hong kuanpih lai dih un. Jesu min tawh hong zawn ing. Topa in aw, eite khangah siampi masa penpa phawkna biakinnpi a lam khat i nidangah i piaksa dingah siapa gente zong Topa thupha hi. Tuni-in Topa in eite khangah aw, hih biakinnpi pen Topa in a thupha hong piak a ahih leh kum 100 bang a kimang dingah i gel hi. Tua mah eite khangah siampi masa penpa phawkna, inn hoih, biakinn hoih, inn hoih mawkmawk hi lo a, Pasian min a kiphatna, Pasian min a kipahtawi nading biakinnpi lam kha dingin Topa in nang le kei hong damsak lai hi. Topa in siampi thupha, kamsang thupha, na innsung na bangkua sungah hong luan nadingin tuni nute pate siampi khaici tuh dih ni. Upna kamciam. Hi ute naute, i ni khat tha, i ni nih tha tawh biakinn tha hong kuanpih lai un. Hih biakinnpi pen, biakinnpi man suaksak un la. Biakinnpi pen 2026 tak ciangin kum 100 le kum 20 Sia Vial Nang phawkna Tonzang pawlpi pen a cing ding hi ta hi. Kum 100 le kum 20 cing ding hi. Tua kumte Topa tungah honna le apna nei ding i hih manin 26 masiah i piak zawh ding. Tuni-in 1000 maw, 500 maw, 100 maw, i hih zawh zahzah tawh ma hong panpih lai un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Tua ahih manin ah pawlpite na bel bang le bang le sia, Hih Sia Viang Nang khutgelh laibu pen manpha mahmah hi. Pawlpi mite na tuntunna letsong bu khat ta na na pia in ci hi. Siampi masa penpa i khutgelh laibu i deih hia leh? Deih teng khut lam ngeingai pak dih ni. Lungdam ei. Ka pawlpi upate in ah, tua dan a deih i om leh na na pia inla, i ciapteh nadingin dollar 100 pan a tungsiah Mang panpihte pen bu khat ta peuhmah letsong in na na pia in hong ci se ci ciat uh in ah. Ka siapa sam dih ni, kei hun tua zaisak ni, siapa in ah biakinn tawh kisai in ah, Sia Viang Nang tawh kisai in ah zong a gen nop zong om kha inteh, ka kha mit in ah hong musak hi ve aw. I siapa maw? Siapa khut beng a tawh muak dih ni.